le couteau trancha l'air avec un sifflement sourd, effleurant la joue de Benjamin d'un filet de sang tiède qui coula comme une larme interdite. « Tu m'as volé ma vie, Nathan !» hurla-t-il, les yeux injectés de rage, tandis que la silhouette de son demi-frère se découpait dans la lumière blafarde de l'appartement parisien, un fantôme familier qu'il haïssait plus que tout. Dans ce silence qui suivit, chargé d'années de rancœur, Benjamin comprit que le vrai coup de poignard n'était pas celui qu'il brandissait, mais celui que son cœur avait porté seul depuis l'enfance. Paris, cette ville des amours impossibles, s'étalait sous eux comme un tapis de lumière tremblante, mais pour Benjamin, elle n'était qu'un labyrinthe de trahison. Il avait 28 ans, un corps athlétique forgé par des nuits solitaires dans les salles de sport du Marais, et un cœur brisé par l'ombre de Nathan, son demi-frère aîné de 3 ans. Ils partageaient le même père, un Américain exilé en France pour affaires, un homme charismatique aux yeux verts qui avait conquis la mère de Benjamin, une Française discrète d'origine provençale. Mais le père avait eu une autre vie, une autre femme, et de cette union était né Nathan, le préféré, le golden boy aux cheveux châtains ondulés et au sourire qui désarmait les tempêtes. Enfance volée. Benjamin se rappelait encore les dîners familiaux forcés, où le père, rentrant de ses voyages transatlantiques, ne voyait que Nathan, mon fils prodige, le futur de la famille. Les rires complices, les tapes sur l'épaule, tandis que Benjamin, le petit dernier, ramassait les miettes d'affection. Et puis il y avait eu cette découverte, à 16 ans, dans les pages d'un journal intime trouvé sous le lit de son père, des mots tendres pour Nathan, pas seulement paternels. Une ambiguïté qui avait semé le doute en Benjamin, éveillant en lui ses propres désirs confus, ses regards volés sur les garçons du lycée, ces nuits où il imaginait Nathan non comme un frère, mais comme un amant interdit. La jalousie s'était muée en obsession, un poison lent qui rongeait son âme. Aujourd'hui, dans cet appartement haussmannien du 7e arrondissement, hérité du père décédé 5 ans plus tôt, la confrontation explosait enfin. Le testament avait tout scellé, Nathan, avocat prospère à la cour de Paris, gérait l'empire immobilier familial, tandis que Benjamin, graphiste freelance aux revenus précaires, n'avait reçu que des miettes, un studio exigu dans le 11e et des dettes estudiantines. Tu l'as manipulé jusqu'au bout, n'est-ce pas? Siffla Benjamin, le couteau tremblant dans sa main. Tu as toujours été son favori, son secret. Et maintenant, tu me laisses crever de faim dans cette ville qui nous a vu naître. Nathan ne bougea pas, son dos large contre la fenêtre embuée par la brume automnale. Ses yeux, d'un bleu profond comme la Loire en crue, fixaient Benjamin avec une tristesse infinie. Pose ce couteau, Ben. Tu sais que je ne t'ai jamais voulu de mal. Sa voix, grave et veloutée, portait l'accent américain hérité du père, un rappel constant de leurs racines partagées, de ces étés à New York où ils avaient couru dans Central Park, main dans la main, avant que la puberté ne creuse un fossé infranchissable. Mais Benjamin ne posa pas le couteau. Il avança, le cœur battant la chamade, mélange de fureur et d'un désir refoulé qui le terrifiait. De mal? Tu m'as pris père, tu m'as pris l'héritage, et Dieu sait quoi d'autre. Tes nuits avec lui, je les ai imaginées, Nathan. Tes murmures dans l'ombre. Les mots jaillirent comme un vomissement, libérant des années de silence. Nathan pâlit, son visage se crispant comme sous un coup invisible. Pour la première fois, Benjamin vit une faille dans l'armure de son frère, une vulnérabilité qui le rendait humain, désirable. La nuit s'épaissit dehors, les klaxons des boulevards Saint-Germain montant comme un cœur funèbre. Nathan fit un pas en avant, ignorant la lame. Laisse-moi t'expliquer, Ben. Tout n'est pas ce que tu crois. Mais Benjamin recula, le couteau pointé comme un rempart contre la vérité qu'il craignait plus que la mort. Il s'enfuit dans la rue, laissant Nathan seul avec les échos de leur passé. Les jours suivants furent un tourbillon de souvenirs et de solitude. Benjamin errait dans le Marais, ce quartier gai de Paris où les bars au néon rose promettaient l'oubli. Il buvait du pastis dans des troquets enfumés, draguant des inconnus aux yeux fuyants, cherchant dans leur corps la chaleur que Nathan lui avait toujours refusée. Mais chaque étreinte était un leurre, il revoyait le demi-frère, son corps sculpté par le rugby universitaire, ses lèvres qui souriaient sans jamais l'embrasser. « Pourquoi toi et pas moi » murmurait-il à l'aube, seul dans son studio aux murs lézardés. Nathan, de son côté, arpentait les couloirs du palais de justice, plaidant des causes perdues pour des clients désespérés, un masque de réussite sur le visage. Mais intérieurement, il saignait. Il avait toujours su l'amour tordu de Benjamin pour lui, ses regards d'adolescent, ses cadeaux anonymes glissés sous sa porte. Et lui? Nathan avait aimé son père d'une façon qui le hantait encore, pas comme un fils, mais comme un homme éperdu, un secret qu'il avait enfoui sous des couches de loyauté familiale.
Le père l'avait initié à cet amour américain brut, passionné, lors d'un été à Cape Cod, et Nathan emportait les cicatrices comme un fardeau sacré. Pour protéger Benjamin de cette ombre, Nathan avait tout sacrifié. Quand le père, agonisant d'un cancer fulgurant, avait murmuré son désir de léguer tout à Nathan pour que tu portes le flambeau, mon amour, Nathan avait refusé en silence. Il avait falsifié les documents, orientant l'héritage vers des œuvres caritatives pour les jeunes LGBTQ+ en France, ne gardant que le strict nécessaire pour survivre. Benjamin, dans son aveuglement, n'avait vu que la spoliation. Il pense que je l'ai volé, se disait Nathan en fixant la scène depuis le pont des Arts. Mais j'ai tout donné pour qu'il soit libre. Leur rencontre fortuite eut lieu une semaine plus tard, lors d'une manifestation pour les droits des couples homosexuels place de la Bastille. Benjamin, brandissant une pancarte « Amour sans frontières », croisa le regard de Nathan au milieu de la foule arc-en-ciel. Le choc fut électrique. « Qu'est-ce que tu fais ici ?» cracha Benjamin, la voix rauque d'avoir crié des slogans toute la matinée. « Tu joues les alliés maintenant ?» Nathan, en chemise blanche impeccable tachée de peinture fluo, sourit faiblement. « Je suis là pour toi, Ben. » Toujours. Ils finirent par s'asseoir sur un banc du jardin des Tuileries, entourés de touristes indifférents. Nathan parla enfin, sa voix brisée par l'émotion. « Père m'aimait, oui. Pas comme un père devrait. C'était notre secret, un poison que j'ai bu pour ne pas t'empoisonner toi. » Benjamin écouta, les larmes coulant sur ses joues, mélange de dégoût et de pitié. « Et l'héritage ? Tu l'as pris pour toi. » Nathan secoua la tête. « Non. J'ai tout donné à des associations. Regarde. » Il sortit son téléphone, montra les relevés bancaires, des millions versés à des refuges pour jeunes gays, des bourses pour des artistes queer comme Benjamin. Le silence s'étira, lourd de révélations. Benjamin sentit son cœur se fissurer, laissant place à une tendresse interdite. « Pourquoi ne m'as-tu rien dit ?» murmura-t-il, sa main effleurant celle de Nathan. « Parce que je t'aime trop pour te briser. » Les mots de Nathan étaient un aveu, un pont jeté sur l'abîme. Dans ce jardin où les amours naissaient et mouraient, ils s'embrassèrent pour la première fois à un baiser salé de larmes, chargé d'années perdues. Mais ce baiser n'était que le début d'une tempête plus grande. Les semaines suivantes, Benjamin et Nathan naviguèrent dans les eaux troubles de leur nouvelle intimité, un mélange toxique d'amour fraternel et de désir charnel. Paris, avec ses ruelles pavées et ses cafés intimes, devint leur terrain de jeu secret. Ils se retrouvaient dans des hôtels discrets du quartier latin, où les draps froissés portaient l'odeur de leur corps entrelacés. Benjamin, libéré de sa rage, redécouvrait Nathan non comme un voleur, mais comme un amant attentif, aux caresses précises qui effaçaient les cicatrices du passé. Pourtant, le fantôme du père planait toujours. Lors d'une soirée arrosée au duplex, un cabaret gai légendaire, un ancien associé du père les aborda. « Votre vieux était un malin, hein ? Il m'a confié des papiers. Des preuves de ses petits arrangements. » L'homme, un quinquagénaire bedonnant aux yeux rougis par l'alcool, glissa une enveloppe jaunie à Nathan. Dedans, des lettres, des photos floues de nuit volées entre le père et Nathan, à l'hôtel Plaza Athénée. Benjamin, feignant l'indifférence, sentit la jalousie renaître comme une braise sous les cendres. « Tu me mens encore » explosa-t-il plus tard, dans l'appartement de Nathan surplombant la tour Eiffel. Les lettres éparpillées sur le tapis persan, Benjamin serrait les poings, son corps nu luisant de sueur après leur étreinte interrompue. Nathan, assis sur le bord du lit, la tête basse, murmura « C'était avant toi, Ben. Avant que je comprenne ce que signifiait vraiment protéger quelqu'un. » Mais les mots sonnaient faux aux oreilles de Benjamin. Étaient-ce de la pitié ? Un sacrifice forcé pour apaiser sa conscience ? Le conflit s'envenima quand Benjamin fouilla l'ordinateur de Nathan, découvrant des emails codés avec un amant récent, un jeune procureur nommé Alexandre, aux messages enflammés promettant une vie loin des chaînes familiales. « Tu me gardes comme un jouet, hein ?» siffla Benjamin, le cœur en lambeaux. « Pendant que tu rêves d'un futur sans moi. » Nathan, rentrant d'une audience, trouva Benjamin en pleurs sur le sol, l'écran allumé comme un accusateur muet. « Ce n'était rien, Ben. Juste une erreur. Toi et moi. C'est plus profond. » Mais la graine de la trahison était plantée. Benjamin s'enfuit à nouveau, cette fois vers la Provence, la terre de sa mère, dans un village perché près d'Avignon. Là, sous les platanes centenaires, il appela son meilleur ami, un drag queen nommé Lucien, pour noyer son chagrin dans du rosé et des confidences.
ton frère t'aime, Ben. Mais l'amour fraternel et l'amour charnel. C'est un cocktail Molotov. Lucien, avec son maquillage outrancier et sa sagesse de trottoir, le serra dans ses bras. Rentre et affronte-le. Ou tu le perdras pour de bon. De retour à Paris, Benjamin trouva l'appartement vide. Nathan avait disparu, laissant une lettre sur la table, « Je pars pour New York, comme père l'aurait voulu. J'ai tout arrangé pour toi, l'héritage complet est à ton nom maintenant. Vis libre, Ben. Mon sacrifice s'achève ici. » Le papier tremblait dans les mains de Benjamin, un mélange de rage et de désespoir. Il courut dans la nuit, élant un taxi pour l'aéroport Charles de Gaulle, déterminé à rattraper le vol de 6 heures du matin. L'aéroport grouillait de voyageurs matinaux, une babelle de langues et de valises. Benjamin, essoufflé, repéra Nathan à la porte d'embarquement, sa silhouette élancée en trench-coat noir. « Attends » cria-t-il, se frayant un chemin à travers la foule. Nathan se tourna, les yeux rougis. « Ben. Pars. C'est mieux ainsi. » Mais Benjamin l'attrapa par le bras, le tirant dans un recoin isolé derrière les boutiques duty-free. Là, sous les néons froids, la vérité éclata comme un orage d'été. « Tu n'as rien pris, Nathan. C'est moi qui t'ai volé ta liberté. Tout ce temps, tu as porté mon fardeau pour me protéger de la laideur de père. » Les mots de Benjamin étaient un baume, un aveu d'amour purgé de poison. Nathan s'effondra contre lui, sanglotant pour la première fois. « Je t'aime, Ben. Pas comme père, pas comme un frère. Comme un homme aime un autre homme, sans chaîne. » Leur étreinte fut un rempart contre le monde, un baiser vorace qui scella leur pacte. Mais l'annonce retentit, dernier appel pour New York. Nathan hésita, puis déchira son billet. On recommence à zéro. Ensemble. Pourtant, le destin, ce farceur parisien, réservait encore un coup. À leur retour, l'associé du père réapparut, menaçant de révéler les secrets familiaux à la presse People, un chantage pour une part de l'héritage. Votre père était un pervers, et vous deux. Une abomination, cracha-t-il au téléphone. Le dilemme déchira les amants, payer le silence, ou affronter la tempête publique? Nathan, fidèle à son rôle de protecteur, proposa de tout assumer seul. Je pars, Ben. Je prends le blâme. Mais Benjamin, transformé par leur amour, refusa. Non. On affronte ensemble. Notre histoire n'est pas une honte, c'est une lumière. La conférence de presse, improvisée dans un café du Marais, devint un manifeste. Devant une poignée de journalistes curieux, Benjamin et Nathan parlèrent, des amours tabous, des sacrifices silencieux, de la force des liens queer dans une famille brisée. Mon demi-frère ne m'a rien pris, déclara Benjamin, la voix ferme. Il m'a tout donné, la vérité, l'amour, la liberté. La foule applaudit, les flashs crépitèrent, et pour la première fois, Paris sembla les embrasser pleinement. L'après-choc fut un tourbillon de médias et de soutiens inattendus. Les articles fusèrent dans Le Monde et Libération, les frères maudits de Paris, une saga d'amour et de rédemption. Des associations LGBTQ+, les invitaient à des panels, où Benjamin, avec son charisme de graphiste sensible, dessinait en direct des portraits émouvants de couples interdits. Nathan, le juriste rigide, apprenait à sourire pour les caméras, sa main toujours posée sur celle de Benjamin sous la table, un ancrage discret contre les vagues de jugement. Mais la romance, cette fleur fragile, fanait sous le poids de la célébrité forcée. Les nuits d'amour se muèrent en disputes chuchotées, « Tu profites de notre douleur pour ta carrière, Ben », accusait Nathan, jaloux des admirateurs qui entouraient son frère lors des vernissages. Benjamin ripostait, « Et toi, tu te caches derrière tes dossiers pour éviter d'affronter ce qu'on est vraiment. » Leur corps, autrefois un refuge, devenaient des champs de bataille, griffés par des ongles et des mots aiguisés. Un soir d'hiver, sous la neige rare qui saupoudrait les toits de Montmartre, le point de non-retour arriva. Benjamin, rentrant d'une expo solo où ses toiles inspiraient de leur histoire, des silhouettes enlacées dans des ombres familiales où avaient été acclamées, trouva Nathan avec Alexandre. Pas une trahison physique, mais un café innocent dans leur appartement, des rires complices qui ravivèrent les démons. « Qu'est-ce que ça veut dire ?» hurla Benjamin, jetant son manteau au sol comme une cape de cap et d'épée. Nathan se leva, pâle. « Rien, Ben. Il cherchait juste des conseils légaux. » Mais le doute s'insinua, venimeux. Alexandre partit, gêné, laissant un silence assourdissant. «
Tu ne me fais plus confiance, demanda Nathan, la voix brisée. Après tout ce qu'on a traversé? Benjamin, les larmes aux yeux, secoua la tête. C'est toi qui doutes. De nous. De moi. La nuit se passa en veille, Benjamin sur le canapé, Nathan dans la chambre, séparés par un mur fin comme du papier à cigarette. Au matin, Benjamin fit ses valises. J'ai besoin d'espace. Pour respirer sans étouffer dans ton ombre. Il partit pour un atelier loué à Belleville, un quartier bohème où les artistes queer pulsaient au rythme de la vie brute. Seul, Benjamin plongea dans son art comme dans un exil salvateur. Ses toiles grandissaient, des toiles immenses de la scène tumultueuse, symbole de leur passion déchaînée, avec au centre deux figures enlacées, l'une dorée, l'autre ombragée. Lucien le visitait, apportant des croissants et des ragots. Nathan est un zombie, mon chou. Il plaide comme un fou, mais ses yeux. Vides. Benjamin hochait la tête, feignant l'indifférence, mais chaque soir, il relisait les lettres du père, comprises maintenant comme des cris d'un homme perdu dans ses désirs. Nathan, de son côté, sombra dans le travail acharné, défendant des causes pro bono pour les familles éclatées, un écho de la leur. Mais les nuits étaient des abysses. Il revoyait le baiser à l'aéroport, la chaleur de Benjamin contre lui, et se haïssait pour avoir laissé la peur les diviser. Un soir, impulsif, il se rendit à Belleville, escaladant l'escalier étroit jusqu'à la porte de l'atelier. Il frappa, le cœur en vrac. Benjamin ouvrit, torse nu taché de peinture, les cheveux en bataille. Quoi, grogna-t-il. Nathan entra sans un mot, refermant la porte. La pièce puait la térébenthine et le regret. Je suis désolé, murmura Nathan, s'approchant. Pour Alexandre, pour le doute. Pour avoir cru que te protéger signifiait te contrôler. Benjamin recula, mais ses yeux trahissaient la faim. Et moi? J'ai fui comme un lâche. Mais j'ai peur, Nathan. Peur que notre amour soit juste un écho du sien tordu, destructeur. Nathan le prit dans ses bras, un geste primal. Non. Le nôtre est pur. C'est nous qui l'avons forgé, dans la douleur et la vérité. Leurs lèvres se trouvèrent, un baiser lent, exploratoire, qui effaça les mois de silence. Sur le sol jonché de toiles, ils s'aimèrent avec une urgence nouvelle, des corps qui se redécouvraient, marqués par les batailles mais plus forts. Pourtant, le vrai test les attendait, la lecture finale du testament, contestée par des cousins américains avides. Dans le bureau notarial du palais, entourés d'avocats guindés, ils apprirent la clause cachée. Le père avait légué une lettre scellée à mon fils bien-aimé, adressée à Nathan. L'ouvrir devant Benjamin fut un acte de foi. Dedans, Nathan, protège Benjamin de mes ombres. Donne-lui tout, même si ça te coûte ta lumière. Je t'aime, mais lui est l'avenir. Les mots frappèrent comme une révélation. Nathan, les larmes coulant, tendit la lettre à Benjamin. C'était ça, mon sacrifice. Pas pour moi, mais pour toi. Benjamin, ému aux larmes, serra la main de son frère. Et maintenant, on partage tout. La lumière, les ombres. Dehors, sous le ciel printanier de Paris, ils marchèrent main dans la main, libres enfin. L'été arriva comme une bouffée de liberté, transformant Paris en un jardin d'Éden urbain. Benjamin et Nathan, réconciliés, s'offrirent une lune de miel improvisée, une semaine à Deauville, sur la côte normande, où les vagues de l'Atlantique lavaient les dernières scories de leur passé. Ils louèrent une cabane en bois face à la mer, passant des jours à nager nus dans l'écume froide, des nuits à murmurer des promesses sous les étoiles. Tu es mon horizon, Ben, chuchotait Nathan, ses doigts traçant des cartes imaginaires sur la peau de son amant. Plus de secrets. De retour dans la capitale, leur vie prit un tour domestique, presque bourgeois. Benjamin exposa ses toiles dans une galerie du Marais, une série intitulée Frères en lumière, qui attira critiques et collectionneurs. Nathan, promu associé dans son cabinet, intégra une branche dédiée aux droits queer, plaidant pour des adoptions homoparentales. Ensemble, ils adoptaient un chat errant nommé Echo, un clin d'œil à leurs échos familiaux, et cuisaient des tartes aux pommes recettes de la mère de Benjamin les dimanches pluvieux. Mais la romance, si douce soit-elle, n'effaçait pas les fissures. Lors d'un dîner avec Lucien et son partenaire, un sculpteur excentrique, la conversation dérapa sur le polyamour. Pourquoi limiter l'amour à un seul? Lança Lucien, les yeux pétillants sous ses faux cils. Vous deux, avec votre bagage, vous pourriez explorer. Benjamin rit nerveusement,
mais Nathan se raidit. Plus tard, au lit, il confia « J'ai peur de te perdre à nouveau. Comme père m'a perdu à lui-même. » Ses confidences ouvraient des abysses. Benjamin, hanté par les lettres du père, commença à douter, leur amour était-il une rébellion ou une répétition? Il consulta un thérapeute, un homme sage aux lunettes rondes dans un cabinet du VE arrondissement, qui disséquait leur nœud édipien avec une précision chirurgicale. L'amour fraternel peut transcender, mais il exige des limites claires, conseillait-il. Définissez-les, ou elles vous définiront. Nathan, réticent au divan, préféra l'action. Il organisa un voyage aux États-Unis, aux racines de leur père, New York, puis Cape Cod, là où tout avait basculé. À Manhattan, ils arpentèrent les rues de Chelsea, main dans la main parmi les couples arc-en-ciel, visitant le Stonewall Inn comme un pèlerinage. Ici, l'amour a conquis la haine, dit Nathan, serrant Benjamin contre lui. Nous aussi, on conquérera nos fantômes. À Cape Cod, la maison familiale où une bâtisse victorienne aux volets bleus les attendait, vendue mais visitable pour l'occasion. En fouillant le grenier, ils trouvèrent une boîte, des photos jaunies du père jeune, embrassant un marin anonyme sur la plage, des journaux intimes confessant une bisexualité refoulée, un amour pour la mère de Nathan qui avait capoté sous le poids des affaires. Il n'était pas un monstre, murmura Benjamin, feuilletant les pages. Juste un homme brisé, comme nous. Cette révélation les lia plus fort. Sur la plage au coucher du soleil, ils firent l'amour pour la première fois en public discret, enlacés sous une couverture, le bruit des vagues comme un chant d'approbation. C'est nous, maintenant, souffla Nathan. Pas lui. De retour en France, renforcés, ils affrontèrent le dernier obstacle, les cousins américains, qui attaquaient le testament en cour fédérale, arguant d'une influence indue aux liens immoraux. Nathan plaida lui-même, un discours magistral mêlant droit romain et jurisprudence queer, citant des cas de famille recomposée victorieuse. L'héritage n'est pas sang, mais choix, tonna-t-il. Et nous choisissons l'amour. La victoire fut totale, non seulement l'héritage préservé, mais une donation supplémentaire aux causes LGBTQ+. Benjamin, depuis le banc des accusés, regarda Nathan avec une fierté amoureuse, ses yeux disant « Tu es mon héros, pas mon sauveur ». Pour fêter, ils louèrent une péniche sur la Seine, invitant amis et alliés. Sous les ponts illuminés, Benjamin porta un toast à Nathan, qui n'a rien pris, mais tout donné. À nous, frères, amants, humains. Les rires fusèrent, les coupes tintèrent, et dans la cabine, seuls, ils s'aimèrent tendrement, un corps à corps de gratitude. Pourtant, au milieu de la joie, un nuage, Nathan toussait de plus en plus, une toux sèche qui inquiétait Benjamin. C'est rien, le rhume de l'automne, minimisait-il. Mais Benjamin insistait pour un shake-up. L'hiver mordant s'installa, enveloppant Paris d'un manteau de givre qui craquelait les rêves. Le diagnostic tomba comme un coup près, un lymphome, stade précoce, hérité peut-être des gènes familiaux maudits du père. Nathan, stoïque, le cacha d'abord, continuant ses plaidoiries comme si de rien n'était. Mais Benjamin, flairant le mensonge dans ses yeux cernés, le confronta un soir de tempête, dans leur appartement réaménagé avec des toiles de Benjamin au mur. « Tu me protèges encore » s'écria-t-il, brandissant le dossier médical dérobé. « À quel prix, Nathan ? Ta vie ?» Nathan s'effondra sur une chaise, vaincu. « Je ne voulais pas t'aimer pour mourir. Pas après tout. » Les larmes vinrent, un torrent rare chez cet homme de fer. Benjamin le serra, son corps secoué de sanglots. On affronte ça ensemble. Comme tout. La maladie devint leur nouveau champ de bataille, un ennemi invisible plus cruel que les fantômes passés. Les chimiothérapies aux pitiés salpêtrières étaient des marathons d'épuisement. Nathan, chauve sous le bonnet de laine tricoté par Lucien, vomissait dans les toilettes anonymes, tandis que Benjamin veillait, lui lisant des poèmes de Rimbaud amour dément et qui résonnaient comme un hymne à leur passion. Les amis se mobilisèrent, Lucien organisait des soirées thématiques soirées chémo chic, avec perruques absurdes et cocktails sans alcool. La galerie de Benjamin lança une tombola pour financer des traitements alternatifs, transformant leur histoire en symbole de résilience queer. Même les médias, autrefois voraces, se firent tendre, publiant des portraits émouvants, les frères indomptables face à la grande faucheuse. Au milieu de cette tourmente, leur amour fleurit d'une façon inattendue, plus profonde, dépouillée. Les nuits d'insomnie, Nathan confiait des rêves d'enfance, des parties de pêche avec le père, avant les ténèbres, Benjamin partageait ses peurs d'artiste, ses toiles inachevées qui hurlaient son doute. « Tu es ma muse, mon encre »
murmurait-il, embrassant le crâne lisse de Nathan. Et je peindrai notre fin en chef-d'œuvre. Le traitement, rude mais efficace, porta ses fruits au printemps. Les scanners clairs comme un verdict d'absolution. Nathan, reprenant des forces, proposa une surprise, un voyage en Provence, chez la mère de Benjamin, pour une guérison rituelle. Dans la maison de pierre aux volets verts, entourée de lavandes et de chants de cigales, ils se marièrent en secret une cérémonie païenne, avec Lucien comme témoin, des vœux gravés sur une olive centenaire, dans la joie et la douleur, frères éternels, amants infinis. La mère, une femme aux yeux sages ridés par le temps, les bénit d'un regard approbateur. Votre père vous a donné la malédiction, vous en avez fait une bénédiction. Ce soir-là, sous un ciel étoilé, ils firent l'amour dans le jardin, leur corps fusionnant avec la terre généreuse, un acte de renaissance. De retour à Paris, transformés, ils fondèrent une fondation, Écho silencieux, pour soutenir les familles queer brisées par le deuil ou la maladie. Benjamin en fut l'artiste, Nathan le pilier légal. Leur histoire, contée dans un livre coécrit Le sacrifice des frères, devint un best-seller, touchant des âmes perdues aux quatre coins du monde. Un an plus tard, lors d'une expo au Louvre des Antiquités, Benjamin présenta une toile monumentale, 2 silhouettes enlacées sur les quais de Seine, baignées de lumière crépusculaire, avec en sous-texte « Rien n'est pris sans être donné ». Nathan, à ses côtés, murmura « Tu m'as tout rendu, Ben. La vie, l'amour. » Et dans cette ville des lumières éternelles, ils marchèrent, main dans la main, vers un horizon sans ombre, un happy end humain, forgé dans le feu des sacrifices silencieux.